Lamsogo Swnamjati Kokborok koktwma, ang norokni logi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Laithangnai 17 May kokti salo Bubagrakhor Agulini Nondonnogoro mwkhwtwng phalmano twi Tiprasa wansa wnglaikha. Abo bai juda juda koktwmani simi chengwi juda juda koktwma bwlaio awaimung wngkha. Thangnai 17 May kokti salo Agartala Nondonnogor Don Bosco amchaio aswk kotor patimung patikha. Abo bai Tiprasa wansa kwthai tonglaimano tei raida gerano swbaima kwlaikha. Abono twi juda juda koktwma channel ni simi chengwi juda juda koktwma bwlaio bo awai wngkha. Mwkhwtwng phalwi manglak hwnwi sikri sokro khlaijakha Tiprasa mwkhwtwng phalnai buini dophani borokrok bai. Abono twi thangnai 17 May o kok banglaikha, lahar kasulaikha, police phai sokpaikha. Police phaiwi obotwi kok sanaino romwi bo twlangwi manliya. Phiya Tiprasa wansa tei police ni bising belai tungphlaikha o salo. Patimano twi tini Chichar Salmari o Mungia kami RD block o khopjak Champulai kami Tiprasarok kha dujakha tei kha duma phunuklaikha. Borokni kok wngkha Tiprasarok joto se kwrwi mang, tangkhe se machanai, tangya khe machaya. Obotwi hai khe khaijakmano tei bwswk soi tongsinai. Tini Nondonnogoro khaijak tei phainai salo kubun thaio bo khlaijagwi mano. Haini bai lockdown paikhe hasteni Tiprasarok lukurokno joto thansa khe o patimano sejagwi khorang tisanani bagwi koikha. Belai nangmani kok je haste hapang gwnangwi je corona virus spread wngjak, abo to chini bagwi belai hamya. Hai phano je chini Tiprasa to joto amchai chini Tiprasa chini chakhwi mwkhwi sa chini borok to kwrwi borok. Chwng tini mwkhwtwng phalya khe chai simi, chwng tini bazar o phai khe chai simi, chwng kam khaiya khe chai simi, chwng omo hai. Hwnkhe aboni bisingo je Agartala Nondonnogoro chini borok rok je bazar o hati o je manwi ma phalya ma khaiya abo to sudu Nondonnogor tongnai basi simi ya. Je chini joto Tiprasa je, abo chini bagwi se abo hamya. Hwnkhe aboni bagwi ang joto chini Tripura ni Tripura basi je chini Tripura je chwng bongni bagwi tam khaiman chwng je Tiprasa chini bongni bagwi chwng je thwi thansa chwng borok tini je o bipod kwlai tongma jaga chwng bongni bipod ni nugwi chwng belai chwng dukhu nango. Etoke chwng tabuk corona virus tei bongni bagwi chwng kunu saimaya chwng aboni bagwi miskila khe message namo chwng jodi corona virus ni lockdown paikha hwnkhe chwng bongni bagwi chwng joto joto thansa khe chini Tiprasa rok bachana wngthu, ebong chwng bongni bagwi andolon ma khaina chini tini o jaga hati o je chwng mwkhwtwng phalwi khoroksa khoroknwi ma chwng chalai tonglaijamani bohok bajimani je chwngno phatarni phainai wanjwi je Bangladeshi rok je chwngno bazar phalya tongma mai khai tongo tini oro simi ya tini bo joto jaga tini oro jodi bolok khai tongkha tini aste aste bo sara all over Tripura o chwngno mai khai tongnai. Chini chwngno tongthai bo ha sekre sekre segwi phaio, aro bisi chwngno aste aste bazar hati khariya phaliya omo hai nokha. Hwnkhe chwngbo jodi borok omo hai khaikha hwnkhe chwngbo je chini Tipra samthaio chwngbo joto chini je elaka basi twi chini Tipra bongni je Bangladeshi phani wansano chwngbo hati khainai mane kunu moton kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi ang joto Tiprasarokno message khainai muchungo koinai muchungo je clear bai chwng joto thansa khe bongni bagwi chwng chubachu ma rwlainai lockdown ni pore. Takhuk mo kamini mung tamo? Chini kami hwnkhe ang khe Purbo Lakhipur ADC village tamni Champalaini. Belai hambai, na kok proshno khaikha ba, satai ba sachino. Chini Tiprasa rok ba, chini haste o no omo hai khaiwi, oro kisa thangdi, oro kisa, oro ni tai kisa bachai oro phaldi, oro ni tai kisa oro phaldi hinjak tongmani ba, sara Tripura sing tongkha. Tabuk khai Agartala Nondonnogor rogo se omo hai uanamasingcha khe phunukjakha ba nubo nukha chwng je oroni oro thangdi hinwi wngkha rwkhlaijakma rok, ta phaldi hinjakma rok mokol baithangno nukma ni kwlaikha je video rogo nukmani ba. Sikolok salkolok haikhe mo Tiprasarok norjagwi, khaijagwi, seplokjagwi phaikha, haikhe mang tei bwswk soi tongsinai. Haini bagwino jotono thansani khorang sotonokha Mungia kami Champulai kamini Tiprasarok. Sakduk hamya wngkhe, bemar kwlaikhe mungsaswk kwsa kotor patimung jesa phano wngkhe tei hamya chana sak naimung mana nangliya Mungia kami RD block khopjak Manik Debbarma para sub center o, tamoni hinba o sak nai nokni bithi barai mungsa kwrwi. Sakdok hamya wngkhe, bemar kwlai khe, mungsaswk kwsa kotor patimung jesa phano wngkhe tei hamna chana sak naimung mana kwrwikha Mungiakami RD block o khopjak Manik Debbarma Para sub center o. Tamni hwnba o sak naimung nogo bithi bwraini simi chengwi kubun sakduk naimungni mungsa sepsap kwrwi. Mungiakami RD block o khopjak Brahmasora Manik Debbarma ADC village amchaio tongma sak nai nok Manik Debbarma Para sub center o bithi bwrai kwrwi, bandage khanabo mungsa sepsap kwrwi. Amchaini bororok sago kwsa chajagwi bithi tei bandage jana thangmani sawi mankha o sak nai nogo abo hai mungsa sepsap kwrwi hwnwi. Saka simi kotorma amchaini borokni bagwi hwnwi sak nai nok tangwi rwjak phano bisingo mungsa sakduk naimungni sepsap kwrwi. O sak nai nogo kulum kwsani bithi bori mungsa kwrwi tei sama hamnani bagwibo bithi bwrai kwrwi. Tini Champlai amchaini khoroksa takhuk laha rwkakhung patiwi yakungo kwsa chajagwi Manik Debbarma Para sub center o puila beremni sak naimungo thangmani kwsao bithi tei bandage phano rwui ulo kotor sak nai nogo thangnani uansugwi. Phiya sub center o thangwi mungsa sak naimung mana karwi bithi bori kosa phano se machaliya. Barjao tongnairok bono sakha, o sub center o khoroksa madam tongo, bo phaiyajak mungsa sak naimungni sepsap rwi maya hwnwi. Phiya tabuk swngmung khe hai se, lukurokni sakduk naimungni bagwi se sak nai nok swnamwi rwjago hwnkhe tangwi o sak nai nogo bithi bwrai kwrwi, bandage kwrwi. Tumung kebo khoroksa swk belaino sak deraui tongkhe bini tamo wngsinai? Bithi bori kolsa masa uda thwina nangsinai? Kami amchaio hamrini bagwi tangwi rwjakma sak nai nogo sak naijana thangwi Mungiakami Champlai kamini Bigin Debbarma tamo sakha khwnanai di bini khuktwino. Haste haphang sak nai namungo kaham kaham khainani bagwi hwnwi kwbang kwbang rang budget o phunugo, haikhe o rang rok biyang thang tongbaikha phunuknani bagwi simi da? Samungo aboni mungsa kwrwi da? Swngmung tabuk achai tongkha amchaini lukurokni thani o. Hasteni montri okra Biplab Kumar Deb, bo montri okra simiya, bo sak kham tang bedekni montri bo. Mungiakami Manik Debbarma Para sub center o tangwi obotwi bithi bwrai kwrwi, tangwi sakduk naimungni sepsap kwrwi, kisa cherwi naikhe chanai hwnwi uansugo hasteni tong kosong lukurok. Laithangnai kok tisalo Nondonogoro khoroksa Tiprasa takhukni sakao mui kwthwng ta phaldi tei malkhung bai pherana naijakma patimungno kitingwi tangsalo Khowai Champahawar Lampra Hati Tiprasa Business Forum ni bwkhak tei kha dumung phunukjakha. Bumung? Ani mung khe Nirendra Debbarma. Hingkhe miya o Agartala wngkha o mwkhwtwng phalnai rok ni bisingo gari bai thangmani soklai je aroni borok bupra sapra khlaimani abono tongo police prosason rok tongmung naikolwi ba abono line khe riya hingkhe chwng aboni bagwi khub dukhito hingkhe tei tongmung chini Lampra Hati Champahor chongmani hasingo wansarok je phai bebsa khaimani chwng to aptwi khlaiya kun somoi bo. Khe chwng abono tongo, abono kunu bichar line khe riya khe chwngbo abono nwngkha phano sujuk riya ni buddhi khainai khe chwngbo dorbar tei kotor jaga thangnai khe. Khe ani kok hwnkhe abo simi je nari chwng chukya wngwi se ma phalble town sohor kuna kuni phalko sohor ma phalble kuna kuni phalmo se aptwi khe bupra sapra gari ni soklai bu hwnkhe bai khe abo chalainai. Muya phalo, loti phalo. Khaiwi chole tongmani. Chini ha o se chwng aptwi khai sojak maya hwnkhe chwngbo abono tei wngkha ma khainai khe. Tei ani kok hwnkhe abono simi joto je wngkha tongnai rok chini pahari je wngkha rok chini bukung bara rok abono jotono sahajyo khaiwi bongni bagwi bichar nai prosason rok police prosason rok abono ma nainai, naiya hwnkhe chwng khub dukhito wngnai. Tei abono jotono no wngkha khaijak ta. Ani kok aswk jotono paikha, abono jesa khe ma nainai police prosason rok. Onur bong thani aswk joto ang wngkha kok mwthang rwkha. Hingkhe tabuk hapar haste rokni sorkar rokno nwng tamo kobokna muchungo? Sorkar no ta joto mila misa khe choli tong tongmani se, tabuk hingkhe chini hingkhe wngkha chukya lockdown ni somoyo thangwi aro mwkhwtwng masa manwi khe gari reserve khai thangma se, gari soklai bujak hwnkhe to abono tei kunu sorkar rok ma nainai ble, masa manwi no aswk risuk chari mano, hingkhe bebsa tuktak khe phal chana phano se sujuk maya hingkhe. Lama kasu buo soklai buo hingkhe bai chanai abono jesa police prosason naitugwi rom rikhai khub kaham wngnai. Prosason bwskango khe aptwi khai tong hingkhe. Bo nai tong phano se tep kwrak khe naiya hingkhe bai khe thanglai su khailainai. Abono ani kok aswk jotono pa. Chini mokhai Temni Bazar ni ekta business forum ta. Tei chwng tabuk samani kok khai o ADC ni Nondonogoro chini borok rokno tangwi mwkhwtwng phalnani riya. Aboni bagwi chwng kisa ta bikhub wng tongo, karon chwng abo jodi police aboni bagwi kuno wngkha nahaiya hwnkhe, action nahaiya hwnkhe, chwng aboni bagwi chwng songram phang khainai. Tarpore songram khaiwi chwng jodi wngya hwnkhe, chwng teibo kotor phan thang chwng thanai. Borok tangwi chwngno aro sujuk riya ba. Chwng aroni hoite, Nondonogorni hoite chwng tabuk ADC area tabuk chwng yang Don Bosco phano phaina nangkha. Tangwi aptwkhe phaina nangba. Hingkhe tabuk chwng nugo, kwbangma chini Tiprasa area rogo wanjwi rok borok to phai, manwi rok phalpai mani nugo ta. Hingkhe norok tam hin abono twi? Chwng bo abo kaisa chwng bo narwk kha. Wansa rok je chini area phai je phalpai mani, chwng bo abono chwng bo wngkha khainai. Borokno bo chwng bo sujuk riya phalnani bagwi. Bo se riya hwnkhe chwng khe borok rinai ba. Chwng abono bagwi chwng hajar bar songram khainai. Chini ha-o tongwi se borok chwngno aptwi khai wngkha, chwng hai tam khainai ba. Chwng teibo khai mano. Chwng bo khaina, chwng teibo kotor khai mano. Borok se chikon hoite kotor naikha, chwng teibo kotor khainai ta. Hingkai borok jodi police prosason jodi abono action nahaiya hingkai, naikolya hingkai, chwng abono mane chwng songram twi vote kotor khai chwng songram khai tlangnai. Hasteo juda juda sak hamna ba thwini jwngjal nukjakha, abo bai salbrumno sak hamya tei bini nukhungni borokrokni blood bank o khachilai tongphano phiya ba thwi manya wngwi tongkha. Hasteo juda juda sak hamnogo thwini jwngjal nukjakha, abo bai salbrumno sak hamya tei bini nukhungni borokrok blood bank o khachilai tongphano phiya ba thwi manya wngwi tongkha. Coronavirus ni bagwi haste gwnangwino lockdown wngwi tongo, abo bai laithangnai salrokni hai aswk juda juda motharok thwi sikadai pandarok khai manya wngwi tongkha, aboni bagwino hasteni kaisisa sak hamnogo omo hai khe thwini jwngjalo klaina nangkha. Tangsalo Agartala Cricket Association ni bwkhaktwi kaisa thwi sikatai panda songchajakha, aro phai manjakha haste BJP Pradesh Kasko Doctor Manik Saha, Cricket Association ni tangphang kwrano khobwi kubunirok. A salni thwi sikadai pandano twi kokthumnairokno haste BJP Kasko tamo sakha khwnai naidi. Hasteni sakham nokrogo thwini jwngjalrokno wngya phano kisaswk komri manthun hinwi juda juda motha club rokno bwskango agugwi phainani bagwi koimung narwkha hasteni BJP Pradesh Kasko Doctor Manik Saha. নমস্কার, সুপ্রভাত। ত্রিপুরা cricket association আয়োজিত আজকের এই যে রক্তদান শিবির, এর মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে যে লকডাউনের কারণে যে বিভিন্ন যে আমাদের ব্লাড ব্যাংক ত্রিপুরাতে রয়েছে, সেখানে রক্ত স্বল্পতা দেখা যাচ্ছে। তো এই রক্ত স্বল্পতাকে খানিকটা আমরা তার সমতা ফেরানোর লক্ষ্যে এখানে যারা ক্রিকেট অ্যাসোসিয়েশনের যারা কর্মকর্তা, প্লেয়ার্স এবং অফিসিয়াল স্টাফ, তারা আজকে এখানে ব্লাড ডোনেশন আয়োজন করে ব্লাড ডোনেট করবে। আপনারা জানেন যে রক্তদান একটা মহৎ দান। অনেক দানই আছে সমাজে, বস্ত্রদান হয়, অনেকে আজকাল বিজ্ঞানের উন্নতির সাথে সাথে এখন কিডনি দানও হয়, চক্ষু দানও হয়, কিন্তু যত দানই হোক, সব দানের ঊর্ধ্বে কিন্তু রক্তদান। কারণ আমরা জানি যে আমরা যদি কম্পেয়ার করি যে যত খেলা আছে, আমরা বলি swimming is the best exercise, ঠিক তদ্রূপ ব্লাড ডোনেশন হচ্ছে, যত ডোনেশন আছে, অনেকে অর্থ দিয়ে ডোনেট করে, বস্ত্র দিয়েও ডোনেট করে, কিন্তু রক্তদানের নিচে সব। তো এই মতো অবস্থায় এই আমাদের যে এখন বর্তমানে যে রক্ত স্বল্পতা এই লকডাউনের কারণে হচ্ছে, সেই কারণে আজকের এই আয়োজন। আমি সর্বপ্রথমেই আমি যারা আমাদের ত্রিপুরা ক্রিকেট অ্যাসোসিয়েশনের যে আজকের এই উদ্যোগ, তারা যারা এই উদ্যোগে সামিল হয়েছেন, তাদেরকে আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি। যারা আজকে রক্তদান করবেন, তাদেরকেও আমি স্বাগত জানাচ্ছি, ধন্যবাদ জানাচ্ছি। তাছাড়া এখানে ত্রিপুরা মেডিকেল কলেজ থেকে যে আমাদের ব্লাড ব্যাংক, সেখান থেকে ডাক্তারবাবু এবং স্বাস্থ্যকর্মীবৃন্দরা এসছেন, তাদেরকেও আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি আজকের এই আয়োজনের জন্য। Coronavirus ni bagwi ulburi beremni lockdown bo saklai rijakha 12 May salmario. Aboni logi logi twrwk twrwk baksa bedego raida khajak tongmarok bo phiyokjagwi tongo twrwk twrwk. Coronavirus ni bagwi ulburi beremni lockdown saklai rijakha 12 May salmario. Aboni logi logi twrwk twrwk baksa bedego raida khajak tongmarok bo phiyokjagwi tongo. Aboni bisingo 90% phiyokjak phano phiyaba tabuk phano gym phiyokjakya kho. Tangsalo Bubagrakhor Agulini gym ni barja manjak bugrarok hasteni montri okra bai malaina thangkha gym phiyoknani bagwi. Tamoni hinba talnwi romwi lockdown wngma bai gym khlainairok gym ma khlailiya, gym kholopjakma bai. Sajakmani kaisa thaio khorokbani simi khorokdok borok tongkhe coronavirus manjagwi mano hinwi aboni bagwino haphangni bwkhaktwi gym rok kholopjakmani. Omo hai jora hamya wngwi tongphuru kokthumnairokni bwskango phaiwi gym ni bugrarok tamo sakha khwnai naidi. সবাই আগরতলার জিমের ওনার। 17 মার্চ 2020 থেকে আগরতলাতে সব জিম বন্ধ হয়ে গেছে। এটা সব জায়গাতেই হয়েছে, বাট আগরতলাতেও বন্ধ হয়েছে। আর এখন কালকে নোটিশ এসছে যে 31 মে পর্যন্ত জিম বন্ধ থাকবে। কিন্তু আমাদের এখন অনেকটা problem. Main problem হচ্ছে যে মার্চ, এপ্রিল, মে আমাদের ভাড়া জমে গেছে, ঘরের ভাড়া। আমাদের জিমে ট্রেনার আছে, ডায়েটিশিয়ান আছে, নিউট্রিশনিস্ট আছে, ওদের বেতন। তারপর আমাদের জিমে ক্লিনিং স্টাফ আছে, মেনটেনেন্স স্টাফ আছে, ওদের স্যালারি। আর আমাদের সবার জিমে নতুন নতুন মেশিন আছে, তো আমাদের ব্যাংকের অনেক টাকা লোন আছে। তো আমাদের ইনকাম সোর্স একদম জিরো। তো আমরা সবাই গভর্নমেন্টকে অ্যাপ্রোচ করেছিলাম, এখনও কোনো রেসপন্স রেসপন্সের জন্য আমরা ওয়েট করছি। তো এটাই আমাদের জানানোর বিষয়টা ছিল। তো এখন কি চাইছেন আপনারা যে গভর্নমেন্টের কাছে? আমরা চাইছি গভর্নমেন্ট যাতে আমাদের একটা কোনো কিছু একটা ব্যবস্থা করে দিক। আমরা অনেক প্রবলেমে আছি, অনেক সমস্যায় আছি। এটা গভর্নমেন্ট যাতে আমাদের দিকে দেখে, এরকম একটা কোনো কিছু আমরা চাইছি। গভর্নমেন্টের কাছে আমরা একটা রেসপন্স চাইছি যে আমরা কিভাবে চলবো, কিভাবে আমরা আমাদের সংসার বা আমার জিমের সাথে জড়িত যারা যারা আছে সবাই মিলে একটা, যাতে একটা আমাদের ব্যাপারে একটা চিন্তা ভাবনা করা হয়। আর এমন না যে আমরা করোনা নিয়ে চিন্তিত পাচ্ছি, অনেক সমস্যা আছে, সব জায়গাতে অনেক প্রবলেম আছে। তো তার জন্য কী কী সেফটি মেজারমেন্ট আমরা নিতে পারবো বা নিচ্ছি, ওটা আমরা গভর্নমেন্টকে জানিয়েছি। যে আমরা যেমন ওয়েললি স্যানিটাইজ করা, তারপরে ডিস্টেন্স, একটা পার্সোনালি একটা ডিস্টেন্স মেনটেন করা, তারপর প্রত্যেক জায়গার মধ্যে স্যানিটাইজার রাখা, বা ওই থার্মাল স্ক্রিনিং নিয়ে সবাইকে এন্ট্রি দেওয়া, যাদের সর্দি কাশি আছে ওদেরকে এন্ট্রি না দেওয়া, plus at a time একজন 45 টু 60 মিনিটস অবধি জিম করতে পারবে সবগুলোই, বা at a time মাত্র আর 10 জন কি 15 জনের বেশি, তাও স্কোয়ার ফিট বুঝে আর কি, যার যার যে স্পেস যা ওটা বুঝে ওই অনুযায়ী আমরা, মানে আমরা সেফটি মেজারমেন্ট নিয়েই আমরা গভর্নমেন্টকে আমরা সাজেশনগুলো দিয়েছিলাম যেগুলো এগুলো আমরা করতে পারি, আপনারা একটু আমাদের দিকেও তাকান, এটাই আর কি। এবং আমরা আশায় আছি ওরা কিছু একটা রিপ্লাই করবে বা আমাদেরকে কিছু জানাবে, কারণ নাহলে এটা আমাদের পক্ষে এখন আস্তে আস্তে টাফ হয়ে যাচ্ছে ব্যাপারটা। এবং আমাদের আন্ডারে অনেক লোকরাও আছে, ট্রেনাররা আছে, মেনটেন্যান্স স্টাফরা আছে, অনেকেই আছে, যাদের সুইপার, অনেক সুইপাররাও আছে যারা আমাদের সব কিছু এ করে। তো ওদের সবাইকে তো আমাদের টাকা দেওয়ার একটা ব্যাপার থাকে। তো আমরা নিজেদের যদি কোনো ইনকাম না থাকে, ওদেরকে আমরা কী করে ইয়ে করবো, টাকা ওদেরকে পে করবো? তো এখন খুবই একটা বাজে অবস্থার মধ্যে আছি। তো তার জন্যই গভর্নমেন্টের কাছে আমাদের রিকোয়েস্ট একটা, যে আমাদের দিকে একটু ইয়ে করার জন্য, দেখার জন্য। সব কিছুই তো এখন আস্তে আস্তে সবার দিকে ইয়ে হচ্ছে, তো আমরাও। আর জিম জিনিসটা ওটা আমাদের বডি ইমিউনিটি বাড়াবে, ওটা কোনো ক্ষতি করবে না। যদি আমরা properly distance maintain করে করতে পারি, সবাই যদি প্রপার ইয়ে নিয়ে থাকে, gloves, hand gloves, mask পরে সব কিছু করে যদি সবাই করে, তাহলে ওটা আমাদের ইমিউনিটি বাড়াবে, ক্ষতি করবে না আমাদের। এটাই আর কি। বাকিটা গভর্নমেন্টের উপর। আপনার নাম? অমিত, অমিত চৌধুরী। অমিত? চৌধুরী। Tang salo Bilonia Press Club ni kokthumnairokno press jacket tei sanitizer bagwi chubachu khlaijakha. Tang salo Bilonia Press Club ni kokthumnairokno press jacket tei sanitizer bagwi chubachu khlaijakha. Councillor Biswanath Das ni luajimung bai Tinku Rai tei Salgra Hangkor Jela Porishod ni yakchu Kasku Bibhishon Das kokthumnairokni yago bagwi rikha. A salni pandao hodani samung khainai Susankar Bhumik khok 10 rang yapharwi rikha hasteni montri okrani phano rinani bagwi yapharwi rikha Tinku Raini thani. Tabukni omohai jora hamyao haste haphangni samo juda juda motha club kha kuar lukurok bwchamani bagwi kha bai hambai yapharkha TIDC ni chairman Tinku Rai. Yagulo kokthumnairokno tamo sakha khwnai naidi. যে করোনার মহামারী, এটা শুধু এখানে নয়, গোটা পৃথিবী জুড়ে বড় বড় দেশগুলো, যেখানে অনেক উন্নতশীল দেশগুলো, আমেরিকার মতো, ব্রিটেনের মতো দেশগুলো হিমশিম খাচ্ছে সেটার থেকে ত্রাণ পাওয়ার জন্য, মুক্তি পাওয়ার জন্য। আমরাও ত্রিপুরা রাজ্যের ছোট্ট এই পরিসরে আমাদের সরকার অনেকগুলো ডিসিশন নিয়েছে, ঐতিহাসিক অনেকগুলো ডিসিশন নিয়েছে এই মুহূর্তে, যে বড় রাজ্যগুলো যেগুলো করে উঠতে পারেনি, সেগুলো কিন্তু আমাদের রাজ্য সরকার ইতিমধ্যে নিয়েছে। আপনারা জানেন, সাংবাদিক, তার যেহেতু আপনারা কাজ করেন, আগামীকালকেই এখান থেকে, দক্ষিণ জেলার থেকে ট্রেন যাচ্ছে, যারা বাইরের শ্রমিক যারা এখানে কাজ করেন তাদেরকে পাঠানোর জন্য, বা গতকালকেও গিয়েছে জিরানিয়ার থেকে একটা ট্রেন। তো এই ধরনের বিভিন্ন বড় বড় পদক্ষেপ নিয়েছে রাজ্য সরকার, যে যারা এখানে আমাদের প্রায় 35,000-এর মতো লোক বাইরের থেকে এসে কাজ করেন, তাদেরকে বাড়ি পৌঁছে দেওয়ার জন্য। এবং বহিরাজ্যের থেকেও আজকেও ব্যাঙ্গালোর থেকে একটা ট্রেন আসছে, মহারাষ্ট্র থেকে একটা ট্রেন আসবে, দিল্লির থেকে একটা ট্রেন আসছে। তো সেই ব্যবস্থায় আমরা সবাই লেগে আছি। আপনারাও তার পাশাপাশি আপনারাও সরকারকে কী করে কাজ করতে হবে বা কোথায় আমাদের ত্রুটি রয়ে যাচ্ছে সেগুলোকে ধরিয়ে দিচ্ছেন। আপনারাও আমাদের সঙ্গে এই যুদ্ধে রয়েছেন। আমাদের প্রধানমন্ত্রী বলছেন যে যারা সাংবাদিক রয়েছে বা যারা হেলথে কাজ করছেন, পুলিশে যারা কাজ করছেন, আপনারাও কিন্তু প্রথম সারির যোদ্ধা। তো আমরা চাইছি আজকে যে এই ক্ষুদ্র, যে আপনাদের প্রয়োজনীয় জিনিসগুলো তুলে দেওয়া হচ্ছে, এটা খুব সামান্য মাত্র, শুধুমাত্র এটা প্রকাশ করার জন্য যে আমরা আপনাদের সঙ্গে রয়েছি। এটা দিয়ে হয়তো দুদিন চলবে, হয়তো আপনার হ্যান্ড স্যানিটাইজার যেটা দিচ্ছে হয়তো দুদিন চলবে, কিন্তু সেটা আমরা প্রকাশ করতে চাইছি যে আপনাদের সঙ্গে আমরা রয়েছি, আপনারা যেভাবে মানুষের সুখ দুঃখে, আপদে বিপদে আপনারা ঝাঁপিয়ে পড়ছেন, আপনারা খবর সংগ্রহ করছেন, আমরা সেই শুধুমাত্র আপনাদেরকে পাশে দাঁড়ানোর সিম্বলিক কাজটুকু করছি। আমরা চাই আপনারাও সুস্থ থাকুন, ভালো থাকুন। সরকারের কাজকে ভালোভাবে, সুচারুভাবে চলার জন্য যে পরামর্শ আপনারা দেবেন আর দিয়ে যাচ্ছেন, আমাদের ভারত সরকার, আপনারা জানেন, ফাইন্যান্স মিনিস্ট্রি এতগুলো ডিসিশন নিয়েছে এই 4-5 দিনে। আমি যেহেতু শিল্প বাণিজ্য বিভাগের দায়িত্বে রয়েছি, এই কথাটা না বললে না হয় যে এটা একটা ঐতিহাসিক ঘটনা যে এই ধরনের এমন কিছু পরিকল্পনা করেছেন। আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে যে বন্ধ শিল্পগুলো, সেগুলো খোলার একটা সুযোগ এসেছে। যেগুলো এনপিএ ইন্ডাস্ট্রিজ রয়েছে, সেগুলোকে কী করে আবার নতুন করে খোলা যায়, সেগুলোর জন্য অর্থ বরাদ্দ করা, বা কারা কেউ যা একবার মর্টগেজ দিয়ে ধরুন একটা লোন নিয়েছে, নিয়ে ফ্যাক্টরি শুরু করেছে, তাকে আবার কী করে রিফাইন্যান্স করা, সেখানে এগুলো ইমপ্লিমেন্ট কী করে হবে, সেই ডিসিশন এখনো হয়তো নেওয়া হয়নি। আমাদের স্টেট গভর্নমেন্ট সেগুলো নেবে, সেই ডিসিশনগুলো। কিন্তু সরকার বিভিন্ন প্যাকেজের মাধ্যমে আমাদের রাজ্যে ছোট শিল্পগুলোকে বাঁচিয়ে তোলা বা সেগুলোকে ভালোভাবে চলার জন্য যে দিশা নির্দেশ দেওয়া হয়েছে, আমার মনে হয় আগামী দিন আমাদের শিল্প বাণিজ্যের ক্ষেত্রে অনেকখানি আমরা উপকৃত হব। Omo hai samung bwtango joto bosongni lukurokni bagwino kaham wngnai hinwi sakha. Aboni logi logi teibo lukurokno omo hai jora hamyao agogwi phainani bagwibo sakha. Belonia Pura Porishod 12 nong ward ni councillor Biswanath Das ni luajimung bai Belonia Giridhari Ashram ganao tongnai Tarun Sangho Club amchaini kwrwi nukhungni lukurokno chamung bagwi chubachu khlaijakha. Belonia Pura Porishod 12 nong ward ni councillor Biswanath ni luajimung bai Belonia Giridhari Ashram ganao tongnai Tarun Sangho Club amchaini kwrwi nukhungni lukurokno nangkukmani manwi khwnwi bagwi chubachu khlaijakha. Aro phai manjakha TIDC ni chairman Tinku Rai, MLA Arun Chandra Bhumik, Belonia Pura Porishod chairperson Sukla Deb Sarkar no khomwi kubunirok. A salo MLA kokthumnairokno tamo sakha khwnai naidi. করে একটা বিষয় না বললেই না হয়, আমরা যারা এখানে রয়েছি সবাই সচেতন নাগরিক। আমরা এই রাজ্যে অনেক কিছু দেখেছি, খরা, বন্যা, তুফান, আন্ধি, অনেক কিছু দেখেছি, অনেক সমস্যা এসেছে এই ভারতবর্ষে, অনেক ডিজাস্টার হয়েছে। এরকম কিন্তু আমরা দেখিনি যে এই ডিজাস্টারের সময় এই ধরনের সামাজিকভাবে মানুষ, ক্লাব বলুন, সংগঠন বলুন বা রাজনৈতিক দল বলুন, যেভাবে এগিয়ে এসেছে, এবার মানুষের হাতে খাদ্য সামগ্রী তুলে দেওয়া বা অন্যান্য তুলে দেওয়া, এগুলো কিন্তু বিগত দিনে হয়নি। আমরা দেখেছি বামফ্রন্ট অনেক বছর ক্ষমতায় ছিল, তুফান হয়েছে, বন্যা হয়েছে, সেখানে গুড়ি, মুড়, চিড়া, কলা এতটুকুই সীমাবদ্ধ ছিল। কিন্তু এটা ব্যতিক্রম দেখা দিয়েছে যে আমাদের যারা শুধু পলিটিক্যাল লিডাররা নয়, ক্লাবগুলো এগিয়ে এসেছে, মানুষের ঘরে খাদ্য সামগ্রী তুলে দিয়েছে। এটা মানে সামাজিক পরিবর্তন বলতে পারেন। কার জন্য হয়েছে আমি সেটা বলছি না যে রাজনৈতিক পরিবর্তন হয়েছে, তার জন্য মানুষ পরিবর্তন হয়েছে, এটা নয়, কিন্তু পরিবর্তন দেখা দিয়েছে। আমরা দেখতে পাচ্ছি যে প্রত্যেকটা ক্লাব পর্যন্ত এগিয়ে এসেছে, মানুষের ঘরে খাদ্য সামগ্রী দিতে এগিয়ে এসেছে, ব্যবসায়ীরা এগিয়ে এসেছে, রাজনৈতিক দলের নেতারা তো আছেনই। আর এটা দুর্ভাগ্য বলবো, কিছু রাজনৈতিক দল এখনো দেখা দিয়ে দেখছি আমরা, কংগ্রেস বা সিপিএম, তারাও আজও ঝান্ডা লাগিয়ে কিন্তু সেগুলো ত্রাণ শিবির যাই ছোটখাটো একটা দুটো করছে, সেখানে করছে। কিন্তু ভারতীয় জনতা পার্টির একদম রাজ্য স্তর থেকে এবং আমাদের কেন্দ্র স্তর পর্যন্ত নির্দেশ দেওয়া আছে যে আমরা যেন সামাজিক কাজগুলো সামাজিক কাজের মতোই যেন করা হয়। এবং প্রধানমন্ত্রীজি এবং আমাদের সর্বভারতীয় সভাপতি জেপি নাড্ডাজি একটা ঘোষণা দিয়েছিলেন যে এই লকডাউনের মধ্যে গোটা ভারতবর্ষের একটা মানুষও যেন অভুক্ত না থাকে, প্রত্যেকটা মানুষের ঘরে যেন খাওয়ার ব্যবস্থা থাকে, সেই দায়িত্ব যেন ভারতীয় জনতা পার্টির কর্মীরাও যেন মাথায় তুলে নেয়। সেইভাবে আমরা যদি দেখি, ত্রিপুরা রাজ্যে এখন পর্যন্ত 3.5 লক্ষ পরিবারের ঘরে এই ধরনের রেশন সামগ্রী আমাদের কার্যকর্তারা তুলে দিয়েছেন। Tabukni omo hai jora hamyao haste haphangni samo bwchamani logi logi lukurokni gana bwchana belaino nango hinwi sakha. Lockdown ni bagwi kwrwi nukhungni lukurok machaya manwngya wngbaikha, aboni bagwino juda juda motharokno teibo bwskango agogwi phainani bagwi koimung narwkha amchaini MLA. Lockdown ni bisingo khorok 13 bra 23 rwng phwrwngnai motharokni ulo thumsa wngwi kerong raida swbaikha rwngnok kotoro poriwi tongnairok. Lockdown ni bisingo khorok chisai thambra nwichitham rwng phwrwngnai motharokni ulo thumsa wngwi kerong raida swbaikha rwngnok kotoro poriwi tongnairok. Yagulo rwngnok kotoro rwng swrwngnairok aswk choba kotor khaimaliya, police patimung thaio thangwi rwng swrwngnairokni bisingo choba khaina naimano mwthakha. Saimankha, tangsalo MBB College tei BBMC College ni fifth semester o poriwi tongnairok kok silchakha, borokni amjokmungni bwthai kaham khe naijakya hinwi. First semester fail khaijak subject o fifth semester o pass khlai manliya tei COVID-19 ni bagwi online class khlaimarokbo buchiwi manya hinwi sakha. Aboni bagwino fail wngjak subject no kaham khe nainani bagwi sanmung narwgwi choba khaikha hinwi sakha. Yagulo ABP ni kaisa bodol thangwi a kok bothumarokno twi MBB University ni borokrok bai kok salaikha. আজকে আসার কারণ কথা আমরা কইছে, আমরা কইছে যারা কোনো সমস্যা আছে তারা সোমবার দিন যাতে আয়ে। সোমবার দিন যখন, সবাই একটু দাঁড়াও, সোমবার দিন একটু, একটু, একটু। কোনো কিছু হইছে না, কইছে স্টুডেন্টরার কিছু প্রবলেম হইছে। তো এই কথা শুনে সেটা আমরা আইলাম এই জায়গাটা যে কী হইছে ঘটনাটা। তো ঘটনাটা দেখা যাইতেছে যে ইউনিভার্সিটি এমন হইতেছে যে অনেক স্টুডেন্ট ইন্টারনালে পাইছে 18-19, কিন্তু আজকে যাই পাইতেছে সব মিলে পাইতেছে 2 নাম্বার। তো ইউনিভার্সিটি কিছু ভুলের কারণে, ওই কারণে আজকে আমরা আইছি যে স্টুডেন্টের যেমন আজকে কোভিড-19-এর লেগা 144 জারি আছে, স্টুডেন্টরা যাতে কোনো রকম অসুবিধা না হয়, তারা যাতে কোনো রকম লেখা সরে সেটা, এটা কেমনে ঠিক করা যায়, আমরা সবাই যাই সেটা ইউনিভার্সিটি যাই সেটা ওখানে একটা অ্যাপ্লিকেশন দিব, এটা দিয়া সেটা কি জানা, এটা সব স্টুডেন্টরা জানাই দেওয়া হইব। যদি ইউনিভার্সিটি কোনো ভুল থেকে থাকে, এবিভিপি এর থেকে বড় ধরনের একটা আন্দোলন হাতে নিয়ে যাবো, যদি ভুল থেকে থাকে ইউনিভার্সিটির। তো এখন তো আমরা কিছু জানি না, স্টুডেন্ট জড়ো হয়েছে, তো সেই কারণে আমরা আসা। তো এটা শেষ করেছে আমরা সবাই যাবো। প্রফেসর থেকে কোনো রকম আশ্বাস পেয়েছে? ইউনিভার্সিটি থেকে, ইউনিভার্সিটি রাখে যে আপনার এক্সাম কন্ট্রোলারে ফোন করা হয়েছে, তো এক্সাম কন্ট্রোলার নাই, সেই কারণে এখন আমরা একটা টাইম তাই আইতেছে, আইলে আমরা জমা দিব, দিয়া সবাই আবার যেমন আমরা যে বার্তা রয়েছে প্রেস রিলিজে আমরা পৌঁছাই দিব। কোন সেমিস্টার সবাই? কোন সেমিস্টারে? হ্যাঁ? কোন semester? Fifth semester, first semester. কেন এখানে আসা হলো? অ্যাকচুয়ালি আমরা দেখেছি 2 দিন আগে এমবিবি ইউনিভার্সিটির রেজাল্ট ঘোষণা হয়, কিন্তু রেজাল্টে ঘোষণার পর দেখা গেল যে এই এমবিবি ইউনিভার্সিটির আন্ডারে দুটো কলেজ আছে। দুটো কলেজের যে রেজাল্ট এসেছে সামনে, আসার পর যে ছাত্রদের যে প্রতিক্রিয়া, প্রতিক্রিয়া ওদের খুব বাজে ছিল, যে ওরা, স্টুডেন্টদের বলা যে ওরা যে পরীক্ষা দিয়েছে, পরীক্ষার রেজাল্ট এই মাফিক ওদের রেজাল্ট পায়নি বা মার্কস কম পেয়েছে। তো ওই সময় সকালবেলা আমাদের কাছে খবর যায় যে ছাত্ররা এখানে একত্রিত হচ্ছে, একটা মুভমেন্ট তৈরি করবে, আন্দোলন তৈরি করবে। তো বিদ্যার্থী পরিষদ সমাজের একটি দায়বদ্ধতা নিয়ে আমরা ছাত্রদের জন্য কাজ করি। এটা শোনার সাথে সাথে বিদ্যার্থী পরিষদের প্রতিনিধিরা এখানে আসে এবং ছাত্রদের সাথে কথা বলে, কথা বলে এবং এটা বলে যে যদি ইউনিভার্সিটি কোনো ভুল করে থাকে, তাহলে ইউনিভার্সিটি সেটাকে স্পষ্টীকরণ দেওয়া দরকার। আর যদি ছাত্রদের যদি রেজাল্টে কোনো গাফিলতি থাকে, তাহলে ছাত্রদের সামনে যদি ওদের মনের মধ্যে যদি কোনো সংকোচ বা রেজাল্ট নিয়ে কোনো কনফিউশন থাকে, ওরা রিচেকের যাতে ব্যবস্থা করা হয়, এইসব আনুষঙ্গিক অনেকগুলো বিষয় নিয়ে আজকে আমরা এখানে ভিসি স্যারের এখানে যাচ্ছি, ওনাকে একটা মেমোরেন্ডাম সাবমিট করব এবং এটার কিভাবে একটা সুরাহা হয়, এটা নিয়ে আমরা ওদের সাথে কথা বলবো। আপনি অনেকক্ষণ ধরে দেখলাম দাঁড়িয়ে আছেন এখানে, প্লাস গেটের সামনে অনেকক্ষণ ধরে পুলিশ আপনি আটকে রাখলো। না, অ্যাকচুয়ালি দেখেন, এখন লকডাউন পিরিয়ড চলছে, অনুশাসনবদ্ধ ছাত্র সংগঠন হিসাবে গভর্নমেন্টের রুল রেগুলেশন আমরা মানি, এই কারণেই আমরা এখানে দাঁড়িয়ে আছি পারমিশনের জন্য। আর এটা কোনো বিষয় না। Tabukni omo hai jora hamyani bisingo phatar hani samung khainairok baithangni hasteo thana muchungjagwi tongbaikha, phiyaba samung khainairokni bugra tei samung tang bedekni mungsa chubachu manya wngwi tongkha. Tabukni omo hai jora hamyani bisingo phatar hani samung khainairok baithangni hasteo thana muchungjagwi tongbaikha, phiyaba samung khainairokni bugra tei samung tang bedekni mungsa chubachu manya wngwi tongkha. Samung tang bedekni kerong raidani bisingtwi samung khainairokni thang laisuni rang, chanani rang, khobwi kubuni juda judani rang rinani khalai tai tongo bugrarokni. Phiyaba o kerong raidarokno mokol naisikyawi samung khainairokno nukbo nukya swk wngwi tongo. Aboni bagwino phatar hasteni samung khainairokni bagwi joto chubachu rinani bagwi samung tang bedekni yakchu tangphang N Bhumikni thani deputation riwi omo haino kok saka Itbata Union ni tangphangkra Topon Das. Bo saka hasteo tabuk khorok nwichi sai phatar hasteni samung khainairok tongo. Borok jotono chamungni biyalo kwlaijak, a salo bono karwibo phai manjakha kubuni mothani tangphangkra Nirmal Roy, Pradip De. ইটভাটা শ্রমিক ইউনিয়নের রাজ্য কমিটির পক্ষ থেকে চার দফা দাবিতে শ্রম দপ্তরের commissioner, deputy commissioner তাদের কাছে এসেছি। আমাদের মূল বিষয় হচ্ছে করোনা মহামারী জনিত এই পরিস্থিতির জন্যে আমাদের রাজ্যের যে পরিযায়ী শ্রমিক, এর মধ্যে বিশেষ করে একটা ব্যাপক সংখ্যা ইটভাটা শ্রমিক আছেন পরিযায়ী, তাদের ক্ষেত্রে অনেকগুলি সমস্যা আমরা লক্ষ্য করছি। আমরা লক্ষ্য করছি শ্রমিকরা তাদের যে খাদ্য সামগ্রী তার তীব্র অভাব, এদের কাজ বন্ধ, হাতে কোনো অর্থ নেই, এতে শ্রমিকরা তাদের নানা ধরনের সংকটে তারা আছেন এবং এদের ঘরে বাচ্চা আছে, মহিলা আছেন, অন্তঃসত্ত্বা মহিলা আছেন, বয়স্ক শ্রমিক আছেন, এরা মারাত্মক সংকটে এরা রয়েছেন। তা আমরা লক্ষ্য করলাম যে শ্রমিকদের জন্য, পরিযায়ী শ্রমিকদের জন্য খাদ্য সামগ্রীর যে ব্যবস্থা শুরু হয়েছিল, গত 3রা মে রাজ্য সরকার হঠাৎ করেই কোনো কারণ ছাড়া এরা তাদের খাদ্য সামগ্রী বন্ধ করে দেয়। এতে ইটভাটা শুধু না, সমস্ত অংশের পরিযায়ী শ্রমিক আমাদের রাজ্যে তারা তীব্র আর্থিক সংকটে এবং খাদ্য সংকটে পড়েন। আমরা দাবি করেছি, সিআইটিইউ দাবি করেছে তাদের খাদ্য সামগ্রী দেওয়ার জন্যে। এখন যে ঘটনা হচ্ছে, এটা হচ্ছে এই যে শ্রমিকদের পাঠানো, স্ব স্ব রাজ্যে পাঠানো। আমাদের রাজ্যে বিগত বামফ্রন্ট শাসনে শ্রম দপ্তর আইনে আছে যে পরিযায়ী শ্রমিক যারা এই সিজনে কাজ করতে রাজ্যে আসবেন, তাদের আসা সমস্ত খরচ, গাড়ি ভাড়া সহ, খাওয়া সহ অন্যান্য খরচ এবং কাজ শেষে যাওয়ার সময় পরিবহন খরচ, খাওয়ার খরচ, অন্যান্য খরচ, এগুলো মালিককে দিতে হয়, আইনে আছে শ্রম দপ্তরে। কিন্তু এবার আমরা লক্ষ্য করলাম যে মালিক পক্ষ সরাসরি শ্রমিককে টাকা দিচ্ছে না, যার শ্রমিকরা এই টাকা পাচ্ছেন না সরাসরি, তাদের হাতে কোনো অর্থ দেওয়া হচ্ছে না, এতে শ্রমিকরা দারুণভাবে বঞ্চিত হচ্ছেন। এটা বড় সমস্যা। এতে শ্রমিকদের কাছে যে সমস্যাগুলি রয়েছে, এগুলি আমরা শ্রমিকদের কাছ থেকে জানলাম। By the by, আমরা শুনলাম মালিকদের মধ্যে কেউ কেউ বলছেন, নানাভাবে বলছেন যে শ্রমিকদের যাওয়ার ক্ষেত্রে তারা নাকি 1000 টাকা করে প্রতি শ্রমিক পিছু রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীর ত্রাণ তহবিলে দিচ্ছেন। তো মুখ্যমন্ত্রীর ত্রাণ তহবিল টাকা দেওয়া নিয়ে আমাদের কোনো আপত্তি নেই, দ্বিমতও নেই। বেশি টাকা দিলেও আমাদের আপত্তি নেই, কিন্তু শ্রমিকদের হাতে যে টাকাটা মালিকরা দিতেন, এই টাকা কেন দেওয়া হবে না? অতএব পরিযায়ী শ্রমিক যারা আছেন তাদের হাতে টাকা দেওয়া, ইটভাটা শ্রমিক যারা আছেন তাদের হাতে টাকা দেওয়া, এটা দায়িত্ব। এর সাথে যেটা গুরুত্বপূর্ণ বিষয় হচ্ছে অত্যন্ত উদ্বেগের জনক, এটা হচ্ছে এই যে এই ইটভাটা শ্রমিকরা সারা সিজন কাজ করলেন, কাজ করার পরে রাজ্যে প্রায় 3500, 350 ইটভাটা শ্রমিক আছেন, এতে 18 থেকে গড়ে 20,000 শ্রমিক পরিযায়ী শ্রমিক আছেন, কাজ করেন। জিরানিয়া মহকুমাতেই আছেন 71 ইটভাটা, এতে প্রায় 13,000 পরিযায়ী শ্রমিক আছেন, ইটভাটাতে কাজ করেন। এই শ্রমিকদের যে গোটা রাজ্যের শ্রমিকরা যে কাজ করলেন সারা বছর, কাজে যে হিসাব, এতকাল যেটা হতো বা বিগত বামফ্রন্ট সরকারের সময়কালে যেটা হতো, শ্রম দপ্তরে আধিকারিকরা থাকতেন, তাদের সারা বছর হিসাব হতো, তাদের পাস বুক আছে, কাজে যে করেন কাজের হিসাবে, এতে ধরে তারা কী পেলেন, কী পেলেন না, কত টাকা রইল, এই সমস্ত হিসাব নিকাশ করে শ্রম দপ্তরের কোনো না কোনো অফিসার থেকে চূড়ান্ত করে এই টাকা শ্রমিকদের দেওয়া হতো। দেওয়ার পরেই তাদেরকে স্ব স্ব রাজ্যে বাসস্থানে পাঠানো হতো। এবার যেটা হচ্ছে, শ্রমিকরা শ্রম দপ্তরের আধিকারিকদের পাচ্ছেন না হিসাবের জন্যে। শ্রম দপ্তর নাকি যা শুনলাম আমরা খবর নিয়ে, তারা শুধুমাত্র তাদের আধিকারিকরা যারা পরিযায়ী শ্রমিক যাবেন তাদের তালিকা তৈরি করছেন। তাই হিসাবটা কে দেখবে? তাই হিসাবটা শুধু মালিকরা যা করছেন তাই দিয়ে শ্রমিকরা সন্তুষ্ট থাকবেন কেন? শ্রম দপ্তরের দায়িত্ব এটা। এই দায়িত্ব সম্পর্কে শ্রম দপ্তরকে ভূমিকা নিতে হবে। আমরা আজকে দাবির মধ্যে রাখছি এটা, তাদেরকে যাওয়ার জন্য যে খরচটা লাগে, খাওয়া টাওয়া সহ, এটা দিতে হবে। আমরা শুনলাম খবর নিয়ে যে গতকাল যারা গেছেন প্রথম রেল, বিশেষ রেলে, এতে প্রায় 1968 জন গেছেন, এর মধ্যে 300 উপর শ্রমিক আছে যারা বাচ্চা, শিশু। এছাড়া প্রায় 1931 শ্রমিক আছেন যারা ইটভাটা শ্রমিক, 37 জন আছে অন্যান্য পেশার সাথে যুক্ত শ্রমিক। এই শ্রমিকদের জন্য কি দেওয়া হলো? 500 গ্রাম চিড়া দেওয়া হলো, কি কিছু গুড়, কিছু বাতাসা। Rwng rem sani simi pass fail raida chengnani joto rwngnogono phwrwngnairokno twlangnani rwngnokni poriwi tongnairokno marksheet rinani khobwi kaibrwi sanmungno twi tangsalo AIDSU haste committee ni bwkhaktwi Sikha Bhavan no thangwi deputation rilaikha. Rwng rem sani simi pass fail raida chengnani joto rwngnogono nangkukmani rwng phwrwngnai twlangnani rwngnokni poriwi tongnairokno marksheet rinani khobwi kaibrwi sanmungno twi tangsalo AIDSU haste committee ni bwkhaktwi Sikha Bhavan no thangwi deputation rilaikha. Deputation rina thangphuru phiyaba rwngtang bedekni adongrok bai malai manliya yagulo bedekni kubuni borokni thani borokni sanmung yapharwi ribukha. A salo thangwi sogwikha AIDSU ni haste kasko Mridul Kanti Sarkar, tangphangkra Ramprasad Acharya, Deboprasad Chakraborty no khobwi kubunirok. আপনারা দেখেছেন পত্রপত্রিকার মাধ্যমে যে আমাদের শিক্ষা দপ্তরের এলিমেন্টারি এডুকেশন এর পক্ষ থেকে কিছু রিসেন্টলি কিছু নির্দেশিকা বাড়িয়েছে, সেখানে 3123 শিক্ষক পদ আন্ডার গ্র্যাজুয়েট, যেটা এই পোস্টগুলি একবারেই এবলিশ করে দিচ্ছে। এমনিতেই ত্রিপুরা রাজ্যে আপনারা দেখেছেন যে দিন দিন হু হু করে বেকারের সংখ্যা বাড়ছে, যেখানে আজকে স্কুলগুলির মধ্যে প্রচুর ভ্যাকেন্সি পড়ে রয়েছে। সেই জায়গার মধ্যে সরকার নিয়োগ না করে উপরন্তু কী করলো, বিভিন্ন অজুহাত এনে সেই পোস্টগুলি একবারে এবলিশ করে দিচ্ছে। আমরা তার তীব্র প্রতিবাদ জানাচ্ছি। সাথে সাথে আমরা এও বলছি যে প্রয়োজনীয় সংখ্যক শিক্ষক অবিলম্বে নিয়োগ করা দরকার প্রত্যেকটা স্কুলে। এমনকি 10,323-এর মধ্যে যে 8,000-এর উপরে শিক্ষকদের তাদের চাকরিচ্যুত হয়ে গেছে, সেই জায়গায় যাতে শিক্ষক দ্রুত নিয়োগ করে সেই সংখ্যা যাতে স্কুলগুলির মধ্যে ঠিক থাকে তারও ব্যবস্থা করা। পাশাপাশি আরেকটা জিনিস আপনারা দেখেছেন, আমাদের শিক্ষামন্ত্রী সাংবাদিক সম্মেলন থেকেও আপনারা দেখেছেন যে ক্লাস 8-এর যে রেজাল্ট, সে রেজাল্টে দেখা গিয়েছে যে অঙ্ক, ইংলিশ থেকে বিজ্ঞান থেকে শুরু করে বিভিন্ন সাবজেক্টে বেশিরভাগ ছাত্রছাত্রীরাই শূন্য, এমনকি 10-এর নিচে নাম্বার পেয়েছে। এই অবস্থায় কেন হলো? আপনারা দেখেছেন, আমরা বারবার করে শিক্ষা দপ্তর এবং মন্ত্রীর নিকট আমরা আবেদন করেছি, আমাদের all India DSU Tripura রাজ্য কমিটি, যে অবিলম্বে প্রথম শ্রেণী থেকে পাস ফেল প্রথা চালু করতে হবে। প্রথম শ্রেণী থেকে পাস ফেল প্রথা চালু না হওয়ার ফলে প্রাথমিক শিক্ষা সহ শিক্ষার যে মান আজকে দিন দিন তলানিতে এসে ঠেকছে। তাই আমরা আবারও আজকে এই দাবিগুলি, চার দফা দাবি আজকে আবার তুলে দেব এডুকেশন ডিরেক্টর এলিমেন্টারির নিকট, যে অবিলম্বে এই দাবিগুলি আপনারা প্রয়োগ, মানে, চালু করুন বা দাবিগুলির মান্যতা দেন এবং অবিলম্বে ব্যবস্থা নিন, যাতে ভবিষ্যতে ছাত্র সমাজ এই ধরনের একটা অবস্থার মধ্যে সম্মুখীন হতে না হয়। মৃদুল কান্তি সরকার, রাজ্য সভাপতি। Koilasohorni Chandipur block ni Golokpur ADC village amchaio juda juda kesa kereng kok silchamano tei ADC village ni habanogo secretary tei GRS no tala riwi khorang tisalaikha IPFT Unakoti Hangkor Committee. Koilasohorni Chandipur block ni Golokpur ADC village amchaio juda juda kesa kereng ni kok silchamano tei ADC village ni habanogo secretary tei GRS no tala riwi khorang tisalaikha IPFT Unakoti Hangkor Committee ni luajimung bai. Aro phai manjakha Unakoti Hangkor Committee ni kasko Joy Kishan Debbarma no khobwi bodolni kubuni adongrok. Omo hai patimungni koktwma khwnawi thangwi sogwikha Koilasohor thanani police tei Chandipur block ni BDO Pradip Debbarma. Damnwi romwi BDO bai kok salaimani yagulo tala khologwi habanokni tala khologwi secretary tei GRS no paithago phiyogwi rikha. A salni patimungno tei Unakoti Hangkor kasko tei block ni BDO tamo sakha khwnai naidi. Party আমাদের গোলকপুর ADC village, আমাদের যে আইপিএফটি যে লিডার্সরা অনেক, প্রায় 1.5-2 বছর থেকেই ক্ষোভে ছিল যে বিভিন্ন ডেভেলপমেন্ট কাজ, স্বাভাবিক, যেহেতু আমরা জোট শরিক, আমরা 50-50 করে ডেভেলপমেন্ট কাজ করার উচিত ছিল, কিন্তু দেখা গেছে খুবই দুঃখজনক বিষয় হচ্ছে যে ডেভেলপমেন্ট কোনো কাজে আমাদের আইপিএফটি যে লিডার্সরা যে আছে ওদেরকে না বলে অফিসিয়াল স্টাফরা, পঞ্চায়েত সেক্রেটারি, জিআরএস, ওরা শুধু কয়েকজন গোনা সংখ্যক পেটুক বিজেপি নেতাদের কথা দিয়ে অফিসিয়াল স্টাফরা কাজ করছে। আর দেখা গেছে বিভিন্ন রেগা প্রকল্পতেও দেখা গেছে যে ইরেগুলারিটিস চলছে। কেননা কি, যেমন 100%-এর মধ্যে যে কাজ করার কথা 100% প্রেজেন্ট যে আছে, কিন্তু দেখা গেছে প্রেজেন্টের মধ্যে 40% কাজ করে আর 60%-এ কাজ করে না। তো জিআরএস মিলে, জিআরএস যে পেটুক যে নেতা আছে আর ওরা দুজন মিলে আর যে বেনিফিশিয়ারি ওরা তিনজন মিলে ভাগ করে পয়সা হাতিয়ে নিয়ে নেয়। তো দেখা গেছে যে লকডাউন এই বিষয়, এই দুঃখ সময়ে গরিবদের পাশে থাকা উচিত ছিল এই পেটুক নেতাদের, কিন্তু ওরা থেকে নেই। আর আমাদের আইপিএফটি পার্টি ওদের সাথে থেকেও আমরা গভর্নমেন্ট থেকে কিছু ফেসিলিটি দেওয়ার জন্য চেষ্টা করেছিল আমাদের আইপিএফটি লিডার্সরা, কিন্তু ওদের যে দেওয়া গ্রাহ্য হয়নি, তো চাল পায়নি। তো যেখানে চাল দরকার নেই, যেখানে চাকরি আছে বা যেখানে কাজ আছে, ওখানে চাউল দেওয়া হয়েছে। আর পেটুক সংখ্যক, কয়েকজন সংখ্যক নেতাগুলো, তারা দেখা গেছে যে তারা ফ্যামিলিতেই দুইজন করে বা তিনজন করে সব কিছু চাল হাতিয়ে নিয়েছে। তো আমরা যত পারি, আমি ঊনকোটি ডিস্ট্রিক্টের এডিসি এরিয়াতে আমি যত পারি আমার তরফ থেকে চাল দিয়েছি, এখানেও দিয়েছি, 61 কুইন্টাল, 62 কুইন্টাল দিয়েছি। তো পুরা ঊনকোটি ডিস্ট্রিক্ট এরিয়াতে। কিন্তু ওইটা ছাড়াও ওদের তো 5 কেজি, 10 কেজি চাল তো হয় না, ওদের তো আরও লাগে। তো গভর্নমেন্ট থেকেও পাওয়ার জন্য কিছু প্রেয়ারও করেছিল আমাদের। আর বিভিন্ন ডেভেলপমেন্ট কাজ, ফিশারি ঘর, ওই সবগুলোও আধা কাজ হচ্ছে, আধা কাজ হচ্ছে না। তো সাপ্লাইয়ের প্রবলেম, তো সব জায়গাতেই কেলেঙ্কারি চলছে। তো এরকম অফিসারকে তো ট্রান্সফার করলে ভালো হয় বা তাদের বিরুদ্ধে এনকোয়ারি করে ওদেরকে ইমিডিয়েট সাসপেন্ড করলে ভালো হয়। তো এইসব ডিমান্ড নিয়ে আজকে আমাদের লিডার্স লোক, আমাদের গোলকপুর এডিসি ভিলেজের regional party leaders আর আমাদের সবাই মিলে এখানে পঞ্চায়েত অফিস তালা দিয়েছে। তো আমার সাথে তো মান আছে, ওইসব শুনে আশ্বাস দিয়েছে যে ওইসবগুলো পূরণ করা হবে। আর যেহেতু আমরা জোট শরিক, তো আমাদের আইপিএফটিকে সঙ্গে নিয়ে, শুধু ওদের কথা দিয়ে হবে না, আমাদের আইপিএফটিকে সঙ্গে নিয়ে যাতে সামনে স্মুথলি যাতে চালু করা হয়, মানে পঞ্চায়েত ডেভেলপমেন্ট ওয়ার্ক চালু করা হয়। আর এইসব যদি না হয়, তাহলে সামনেও আমরা সব এডিসি ভিলেজেই আমরা তাহলে লক লাগিয়ে দেব। Ro tini borok panchayat kisa tala rwlaikha, khwna kang phaikha, malaikha. To kok sama pore je issue jete borok raise khaikha, abo khe borok mane joto party bai no consult khai kam rok khainani development kam rok. Tai koyekta borok saka je toilet rok incomplete tongkho, hwnkhe ang bongno saka je demand rwnai rokno je norok particular bumung rwi raise khaidi, so that ang inquiry khai mannai, abo hai rok tongo bongni issue. Tai koyekta gorib poribar tongo, ration no tongo, borok mairum rok maya kho, abo hai rok sa tongo borok. Hakhe ang ani authority no janoknai, so that borok jodi eligible hwnkha hwnkhe bongno mairum rok no ang abo hai rok bebosta khainani bagwi ta. Bwswk din jora, bwswk din nangnai mani? Abo to government decide khainai ba ani authority sai mannai. Tini borok ano bumung rwkha, ang tini bisingo no bathokno chesta khainai ani authority no. Eka authority decision nakha hwnkhe as soon as possible, I will try to distribute the relief. Tiprasa engineer rokni luhajwng bai ONGC ni phan manwi coronavirus ni jorao kwrwi borok rok samung yak kakjak chamung nwngmung kwrwi wngwi biyalo kwlai tongma jorao chubawi kha Tiprasa engineer rok. কই আছো? কই আছো? আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের deputy chairman এবং লোকাল এখানে যারা উপস্থিত আছেন এবং Chwng tini ONGC ni wngwi soita spot o chwng o corona virus ni lockdown period ni bagwi chamung, bishes khlai mairum, dal, thok, hwnkhe alu, hwnkhe nini peyajo, mask, saban, omtirok chwng tini bibhinno jaga bakjak, bishes khlai puila chwng nugo khaikha Komlasagar Panchayat, hwnkhe Komlasagar Tea Garden, hwnkhe Bhatibari, hwnkhe tei Kunabon, Radhanagar. Aro chairta center o chwng 300 ni upor chwng aro manwi bakha. Hwnkhe tini oro aboni pore chwng Madhya Goniamara oro sokpaijak tini tabuk. Oro bo 156 poribar no chwng same item chwng bagwi tongo. Oboni ulo chwng last chini bakmung wngnai Ujan Goniamara, aro bo 103 poribar. Bebagwi Ujan Goniamara bai Madhya Goniamara miliwi 217 poribar mannai. Chwng abo bishes khlai abo to ONGC ni CSR ni torof theke chwng bagwi tongo. Lockdown period o chini kwrwi bororok, tangwi chanairok, gristi khlainairok, omtwi onek chini kwrwi borok Tripura hao tongo. Hwnkhe o lockdown period borok masa ma nungya wngwi chwng uansukha, borokno jahate kisi kisa phano chwng chamung rwi manna mano hwnwi chwng chaitogwi ONGC no koiwi chwng tini oro sokpaijak, borok ONGC chini kok bai, chwng aro chini bolte chwng bishes khlai kormochari bodol tai association bodol, S2 tongo, S2 mane officer association, hwnkhe tai chini employees union tongo songothon, hwnkhe ang bishes khlai ang chairman hisabai tongo All India SC ST Employees Welfare Association ni, tai OBC, MOBC songothon bo chwng o chairta songothon mili ONGC no koiwi chwng apatoto 5000 family no chwng rwnani approval manjak. Taibo chini project joma khlaijak tongo ONGC o, abo under pipeline, jeta chwng mot 11,000 family no rwnani target. Chwng bishes khlai ONGC ni operational area no chwng rwnani bisi chaitogwi tongo. Hwnkhe chwng tabuk je rwmani bebakno ONGC area ni bisingo, goto 3 tarigo rwjakha Bormura area o, tai 10 tarigo rwjakha Bormura gana gini no, hwnkhe tai chwng aphuru bo Konabono rwjakha, tai Dhonirampur, Boxanagar, tai ayang Mirza, Kakrabon. Omtwi jaga rogo chini jekhane jekhane ONGC drilling point tongo, abono rutugwi no chwng a gana gini ni bishes khlai kwrwi rokno chwng puila rwgrakha. Hwnkhe abo bade bo chwng nini Mungia Kami, Damchara, Laljuri, omo hai block ni under o chini kwrwi borok rok Tripura hani onek kwrwi borok rok tongo, borok no bo chwng chini omo hai khadya samagri rwnani bagwi chwng next porjayo chwng abono nai, yago nanai. Chwng kha khlaio o kisisani bisingtwi phano chwng ONGC ni torof theke kwrwi rokno chwng bagwi mankha hwnwi kha kao. Abo bishes khlai chini oro o material je arrangement khainai ba agency wngkha chini Tripura hani no NGO je Motha, borok Tribal Engineer Society, borokno omono arrange khai tongo ONGC ni wngwi, hwnkhe chwng borokno chwng chubao tei abo bade bo gram ni je society ni bagwi ba somaj sebi ba somaj ni bagwi samung tangnai rok borok bo chini oro phai ba chwngno chubao, karon wngkha chwng direct thangwi gramo thangwi list bo nai maniya. Hwnkhe o gram ni je thangnai himnai sinai nuknai rokno chwng sahoro, hwnkhe borok panchayat ni ekta list nawi ba village committee ni list nawi BDO ni torof theke ba SDM ni torof theke borok counter signature khlai chwngno ekta authentic list rohorwi chwng abono base khai chwng sara Tripura o kwrwi rokno bagwi tongo ta. Hwnkhe omo hai chwng teibo porborti porjayo chini teibo project tongo jang Jampuijala block ni under o teibo tongo project, jeta chini Gabordi area, Laitasara, hwnkhe chini Gulagati area, hwnkhe Pekuarjala, Ujan Larma, JK Nagar, Prabhapur, Ratanpur, omo hai o je Gabordi area, mane Agartala Dum area ni bisingo chini teibo rwnani hinwi chwng chongjak. Hwnkhe abo bade bo chwng yang teibo chini Killa block ni under o bo chini teibo project tongo. Abo ONGC ni operational area ni bisingo khobjago. Chwng aro bo teibo rwnani bagwi chaitokjak. Omo hai chwng sara Tripura bepi no prai thaching rang saka 11,000 chini project najak tongo. Aboni bisingo 5000 tabuk apatoto chwng approve manwi chwng bagwi tongo ta. Tini jora chwng mot 2000 ni upor tini bakjaknai tai kaisa spot o chwng. Start. Chwng tini o jaga phai manjak phaijak, Modhya Ghoniapara SB school o chwng o jaga 156 family no distribution khainani thangwi tongo. Aboni ulo thangbonai chwng teisa Arjun Thakur High School o, o jaga 61 family no. Hwnkhe o samung no chwngno chubachu rwkha ONGC Tripura Asset ebong Tribal Engineer Society wngkha implementing agency. Hwnkhe chwng belai hambai ma rio chwngno je samungno chubachu rinai chini local administrations tei chini o jaga press media tei police administration rokno borokni chubachu bai chwng beneficiary list selection tei chwngno joto chubachu rinai rokno belai hambai. Hwnkhe chwng tini o jaga rinani thang tongo, manwini moddhe 10 kg mairung, hwnkhe 2 kg alu, 1 kg dal, hwnkhe 1 litre mustard oil, 1 kg som, hwnkhe tei duita mask tei kaibrwi khai Dettol saban. Hwnkhe chwng tinini total Bishalgarh block o chwng bai tini Jampuijala block ni total 612 distribution khainani chini target. Hwnkhe chini je out of pasta project o je 5000 romjak tongmani chwng tini 2000 rok distribution complete wngnai. Further chwng bwskango tabo program tongo, chwng obo chini Gomoti district tei Jampuijala district o bo chini tabo tongkho jeta chwng tabo future o distribution khaio. Hwnkhe chwng abono kaisa message no wngkho, thangmani message rinai chini para amchaini borok rokno chwng tabuk saimano chini Tripura hao already 167 positive coronavirus manjagwi tongkha, jeta abo belai uanama singcha chwng ta precaution mananai, government ni joto raida no chwng follow khai ma cholinai, chini social distance, nini mask tei aborokno chwng A to Z follow khai chwng bwskango ma cholinai, ebong logi logi chwng self je barinani, self ni je strength barinani chwng bwskangni COVID-19 ni tackle khaina bagwi aboni joto immunity barinani aboni digi bo chwng belai naithai, ebong bwskango chwng jotono kaisa kaisano chubachu rikhai chwng jotonino chubachu riwi chini o COVID-19 ni epidemic o chwng bono challenge khai chwng joto baino ma cholinai. Tang salo NIT sebo khlainairokni bwkhaktwi coronavirus ni bagwi choba khlaiwi tongnai sak ham nokni sak nainai nurse police rok borokni duty khlaino tongo, abo bai borokno breakfast ni chamung bagwi rikha. আমরা এনআইটি ক্যাম্পাসের সমস্ত এমপ্লয়িজের পক্ষ থেকে একটি ছোট উদ্যোগ মানুষের কাছে পৌঁছে দেওয়ার জন্যে আমরা প্রত্যেককে সকালবেলার ব্রেকফাস্ট সার্ভ করার জন্যে প্রস্তুতি নিয়েছি। এই গাড়ি প্রায় 500 জনের বেশি লোককে সমস্ত যারা পুলিশ প্রশাসন, যারা হেলথ কর্মী সবাই কাজ করছেন দিন রাত্রি, তাদেরকে সামনে রেখে তাদের কাছে পৌঁছে দেওয়ার জন্যে এই এনআইটি আগরতলা ক্যাম্পাস সমস্তভাবে তার একটা উদ্যোগ নিয়েছে। সেই উদ্যোগ আশা করি মানুষের কাছে সর্বতোভাবে গ্রহণযোগ্য হবে এবং এটা আরও মানুষকে অনুপ্রাণিত করবে। এই সমস্ত যখন পরিস্থিতির একটা পরিস্থিতি খারাপের দিকে চলছে, তখন সবাই মিলে এগিয়ে এলে এই পরিস্থিতির আমরা নিশ্চয়ই মোকাবিলা করতে পারবো। আমরা, আমাদের ডাইরেক্টর সাহেব নেই এখন, কিন্তু তার অ্যাবসেন্সে তার এনকারেজমেন্টও এর মধ্যে আছে। সমস্ত dean, faculty, staff সবাই, ইভেন সমস্ত রকমের স্টাফ এর সাথে ইনভলভড আছেন। তারা সবাই মিলে এই একটি ছোট্ট উদ্যোগকে আমরা সমস্ত মানুষ Kokti salo Agartala Don Bosco o mui kwthwng phalnairokni patimungno twi South Tripura INPC ni bwkhaktwi khadumung phunukjakha. Tini kaisa press meet chwng ma khlaikha. Abo wngkha miya thangnai Nondonogor, Don Bosco Nondonogoro kaisa gotona wngmani. Chini Mongolian Tiprasarokni thani kaisa khub lachima singcha je mui kwthwng phalnairok, borok mui kwthwng ma phalliya. Tamo hintai borokno humki rok, gari nornai rok hinwi, je wansa rok, gunda rok borok chini Tiprasa Mongolian rok thani attack khaimani abo belai lachima singcha. Chwng tini IMPC ni khoroksa adong wngwi chwng abono chwng protibad khlaio. Je onnai khlainai bono othocho police arrest khlaijak. Tarpore bo proshasonni yakni theke bo bai khlai yogwi man. Chwng bini sasti naio, bono arrest khlaina wngthung. Aswkno hambai. Tini chini Tiprasa rokno bibinno bazar rogo mwkhwtwng phalriya hwnmani abo chwng naikha nukgo tini Bishnupur, Kaptoli, chini ADC area o borokni jaga o kwbangma wansa rok tini bebsa banija mwkhwtwng phalwi tongo. Jodi omo hai tini Don Bosco Nondo Bazar, amotwi hai jaga rok jodi chini Tiprasa rok mwkhwtwng ma phalya khlai, chini area bo chwng wansa rokno business khlainani, dokan pat khlainani chwngbo sujok ya wngnai. Jodi aboni against o government jodi kunu podokhep laya khlai, chwng pura North East bini against o chwng boro andolon chwng khlainani bagwi chwng badhyo wngnai, aswkno. Bisi brum brum central hapang haste hapang hasteni rwng swrwngnairokno hapangni bwkhaktwi jorao no stipend riwi tongo, phiyaba takhwlai bisio khe jora lai thangwi bo tabuk phano porinairok borokni stipend manya kho hinwi kok silchakha. Bisi brum brum central hapang haste hapang hasteni rwng swrwngnairokno hapangni bwkhaktwi jorao no stipend rok rijagwi tongo, phiya takhwlai bisio nukjakha jora lai thangwi bo tabuk phano rwng swrwngnairokno stipend rijaya kho. Yagulo borokni kok sisamungno khwnai naidi. Puilano hambai chini swrang satini news media rokno. Tini chwng Tripura Student Federation Town Committee wngwi norok bwskango kaisa nangkukmani kok lam panda ma khaikha, je issue tabuk je chini students rok, especially professionals tei jara father pori tongnai rok chwng raise khai tong. A issue wngkha ST scholarship, jeta proti bosor no March April ni bisingo crediting wngthang. Abono twinai chwngno kwbangma borok phone calls khaikha, messages khaikha, aboni issue swngwi nai. Aboni mote no ang koyekdin swkang Facebook o live kok saka, jate ang director bai kok salainai hinwi, authentic report nai. A onusari no ang authentic report naina tini director bai chwng town committee wngwi thangkha, thangwi nai kok salaikha. Tei Tiprasa rokni je scholarship ni pura issue details chwng kaham khe director bai ghonta kaisa kaham khe discussion khaikha. Tabuk je tamo progress, tamo bagwi delay wng tong. Tabuk chwng kwbangma issue highlight khaikha, je jagao chini borok rok scholarship ni basis o pori tong, tarpore kwbangma borok rok college o fees sanjagwi tong, especially jara college o fees sanjagwi tong, aboni issue twi chwng tini kok salaikha. Hwnkha khe chwng nukha ani oro kwbangma report sokphaikha, even to Tripura ni college, jemon TIPS hindi, tei phatarni jara B.Ed college, nini kwbangma agriculture college, medical, engineering, borok kwbangma SMS rohorkha, je jagao amtwai jorao phano college authority borokno fees sankha, fees sanmani yagulo fees jodi due time ni bisingo riya hwnkha khai borok exam ma achukglak hinwi SMS sokphaikha. Kwbangma omo hai ani oro report tongo. Aboni bagwi tini director bai salaikha, jesuk phari borokni stipend no dakti dai rwna bagwi. Hwnkha khe tabuk present ni je scholarship ni issue, je progress, abo bo chwngno details o sakha. Tabuk khe hai se je Tripura government ni yago je tribal welfare ni oro scholarship ni je amount near about 50% se phai sokpai hinwi chwngno sai khna rwo. Hwnkhe beneficiary i bosor kisa kwbang hinwi sao, aboni bagwi delay wngkha hinwi sao. Tei approximately 23 crore je welfare ni yago phai sokpaikha, abo already samung paijak, tabuk nini finance secretary ni yago hinwi sao. Hwnkhe chini bwskango no bo immediately finance ni je joint secretary bai kok saka, abono koyek din bisingo no bo je sign khlainai tribal welfare rohorna bagwi bo recommend khaikha. Belai khe chwng bono hambai yapharo, bono abo hai decisive je measures ni bagwi chini tribal welfare department ni je director Mister Darlong no. Tai aboni yagulo bo tei kaisa kok saka, je amount yago tong, tabuk omo to 50% rok se student manai. Teibo 29 crore abo tribal welfare o deficit hinwi sao. Boni kok mote, a je 29 crore abo Government of India theke rohornai hinwi sao. Jeta first lot rwi paikha second lot ni bagwi. Tei bo chwngno omo saka je, je rang bai 50% rok se student borok tabuk scholarship manwi mano, abo bwskangni masni bisingo no wng thanai hinwi bo chwngno motamuti kaisa assurance rwma hai khe kok sakha. Hakai chwng to immediately highlight khaikha je jagao stipend ni basis o pori tongnai rok borok fees sanjagwi tongo, borok bahai khe pay khainai. Tei tini bo chwngno sakha je norok chwngno kaisa bo responsibility hai khe rwkha. Jara scholarship ni basis o pori tong tei fees sanjagwi tong, norok borokni kaisa data collect khaidi, a je borokni bumung rok norok chwngno joma ridi, chwng borokno as can as possible chwng borokno swkang rwnani bagwi try khainai, je 50% borok puila mannani hinwi chwng je uansuk aroni bisingo, abo khe chwngno sakha. Tei chwng aboni bagwi tini norok bwskango ma saklaikha, chwng norok bwskango contact number ri rwnai, norok jara fees sanjagwi tong, borok chwngno contact khaidi, chwng norokno number ri rwnai. College ni theke je fees samani proof, norok college ni proof, identity proof, norok abo joto chwngno rohordi through WhatsApp. Chwng a je report no chwng swnamwino chwng tribal welfare joma rwnai. Borok je measure na, borok norok bai kaham no khlai hinwi chwng kha khlaio, borok abono rinai. Tei 50% hai borok rok kisa lerwi manai hinwi sao, karon 29 crore rang taphuru central ni theke phaiya hinwi chwngno sao. Tei chini Mister Darlong belai khe borok kaham, bo chwngno assure rwkha, chwng abo pressure ri tongo. Hakai chwng abo as soon as possible chwng abono daktino issue khai rinai. Amtwi khe bo chwngno assurance rikha. Hwnkhe chwng norok thani obono kaisa saklaimung, jara college ni theke fees sanjagwi tongnai, borok authentic report bai chwngno contact khaidi, chwngno list ridi, chwng list swnamwinai, chwng abo director o joma rinai, borok ja measure nanai kaham nanai hinwi ang kha khlaio. Tei ang kha khlaio norok omo hai khe bo khaimano, kaisa college ni, je kwbangma college ni, suppose to be Tripura ni phano wngkha, phatar ni phano wngkha, je kono course, degree course, professional course, norok kaisa college ni masa responsibility nainai, pura chart swnamwi nai, norok chwngno rohormano, abo khe chini samung komio. So, norokno aswkno saklaimung tini ni, norok daktini samungno khaidi. Chwng within 1 week ni bisingo chwng e-list prepare khainai chwng rwnani bagwi uansugo. Jara authentic report, kono fake report ta rwtho, abo chwng verify khainai rwnai. So, aswk saino chwng TSF town committee ni wngwi norokno belai belai khe hambai yapharo. Tai je COVID-19 pandemic ni bagwi joto nogo tongdi, safe tongdi. Jotono belai khe hambai. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, borok thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nogo thang laisu khlai pailaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok aribono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi.